айтып отқан. Мен бірақ өтініш. Құрметті ағайын, бірақ өтініш. Кешке сөйлесем. Қазір барып қызмет жасайық. Бәріміз халықтың қызметіміз. Бірақ өз кешке оңдағына кезесіз. Кешке оңдағына кезесіз. Онда осы жерде тұрамын. Оң жағына кезесіз ғой. Кешесіз. Қаламызды қорғау. Кешке сөйлесем, бірақ өтініш. Өтінішті сұраңдар. Мен әкімім ғой. Мен бірақ өтініш. Кешке таппай қаласыз. Бір өтінішімді қабылдайсыздар ма, қабылдамайсыздар ма? Жоқ. Қабылдайтындар жүрейік, қабылдамайтындар қалыңыздар. Мен айтып отырмын, біздің Шымкент басының егесі мен сіздердің қарым-қатынастарыңызға халқын әлі емес. Біреудің ана шешесі тұрған жерге емхана барамай. Бандиттердің аяғын, екі аяғын бір етікке тығып отыр, өтірік емес. Ет. Бір өтінішті қабылдайсыздар ма, қабылдамайсыз? Кетті, жігіттер, онда кешке келіп сөйлесем. Әкім ба деп беріп отыр. Қайтыңдар, ей! Мен вообще кондуктор айлығы кеш қысып айтпаған. Жоқ, қуан қуан. Ол өтірік сөз. Жүрейік, барайық.